Però una de slalom, una de slalom, prima de slalom. Queste saria tipiche machine da slalom. SS2. Grazie, Moreno. Al secondo posto Francesco Ugo Chezza con la 112. Va ben, lo porti, sì, dopo sì. E Enrico Tessari vince la classe SS2. Franco Dirlo è dell'HRT, non so se l'avete capito. Sì, si sente la tifoseria in fondo, bellissimo. Enrico! E adesso siamo nella classe SS.